Thank you media friends for coming. आज बहुत अच्छा दिन है। कल आपको सबको मालूम होगा कि हमारा first of all formation हुआ with the merger of Tipraland State Party, Chitto Babu, Tipraha IPFT, Buddha Babu and Binoy Babu, और शाम को कल हमारा अलायंस हुआ बिटवीन IPFT, जहाँ में NC Debbarma जी और मेवार जी प्रेजेंट थे और हम। आज I am very happy to announce that we have got new people joining us. Former president of NCT and ex-MLA, INPT member, former Animesh Debbarma has joined the Tipra Motha and he will be an active member हम लोग के पार्टी के लिए। I thank Animesh Debbarma for the reason of Thansa. For Thansa, Animesh Debbarma has decided to come front. He's come without any conditions. He's come to serve the people of Tripura. उनका जो कहना था मुझे कि महाराज, मैं तिपरासा के लिए काम करना चाहता हूँ, थानसा के लिए मैं आना चाहता हूँ, मैं उनको वेलकम करता हूँ। Thank you very much, Animesh. Welcome to the party. Animesh के संग आज ओवर 100 पीपल यहाँ में आए हैं, बाहर में हैं। उसके बाद I would like to welcome, officially appoint also a party spokesperson, Anthony Debbarma. Anthony Debbarma को सब लोग जानते हैं। He is a lawyer, he has been working on human rights. मैंने एंथनी को रिक्वेस्ट किया था कि एंथनी, आपके पास नॉलेज है, आप पूरे दुनिया घूम के, आपने पूरा दुनिया घूमा है, लेकिन अगर आप तिपरा मोथा में आकर officially spokes person का काम करोगे तो एक अच्छा मैसेज जाएगा कि we have educated people, educated young boys and girls who want to join a political system. If we have educated people leading the party, एक अच्छा मैसेज जाता है कि ये party is for all, specially educated. क्योंकि हमको सफा राजनीति करना है, हमको क्लीन पीपल को सिस्टम में लाना है। I would also like to thank Dilip Babu. He is the former president of the, chairman of the Kshatriya Samaj. Dilip बाबू का रोल बहुत इम्पोर्टेंट है। दिलीप बाबू ने ही एक बहुत बड़ा रोल लिया for the unification और the alliance talks between NC Debbarma and myself. उन्होंने अपने पोजीशन से रिज़ाइन कर दिया है as chairman of क्षत्रिय समाज और वो ऑफिशियली तिपरा मोथा में वो शामिल हो चुके हैं। मैं उनको भी thank you बोलना चाहता हूँ। उनका रोल बहुत ही पॉजिटिव रहा। उन्होंने जो हमारे बीच में जो बात हुआ between NC Debbarma and मेरा, इसमें उनका बहुत बड़ा रोल था। I welcome him, I thank him. जैसे मैंने पहले कहा है कि बहुत लोग हैं जिसने बहुत की रोल प्ले किया है, positive role play किया है फॉर the थानसा। और ये आज और एक एग्जाम्पल है। मैं एक्सपेक्ट करता हूँ कि आने वाले दिन में और भी लोग तिपरा मोथा में मर्ज होंगे या ज्वाइन करेंगे। और मैं सबको रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ आपकी मीडिया के थ्रू, हमारा फाइट किसी के खिलाफ नहीं है, हम किसी के खिलाफ नहीं हैं। हमारा एजेंडा है थानसा। हम किसी के खिलाफ बात नहीं कर रहे हैं। हम अपने थानसा के एजेंडा में, ग्रेटर तिपरालैंड के एजेंडा में अपने रास्ते में चलेंगे। अगर किसी को लगता है कि हम कुछ कर रहे हैं और उनके खिलाफ है, तो ये गलत बात है। मैंने दो तीन स्टेटमेंट भी देखा है प्रेस में, लेकिन सबको समझना चाहिए कि आज indigenous people of Tripura को कोई एजेंडा नहीं, उनको यूनिटी चाहिए, उनको यूनिफिकेशन चाहिए। 70 साल से हम लोग क्योंकि यूनाइटेड नहीं थे, हमारा इस्तेमाल किया गया है। हम अपना आप को इस्तेमाल करने नहीं देंगे किसी से। Belaino hambai, thank you, धन्यवाद। कोई नीचे नहीं है, कोई ऊपर नहीं है। अगर मैंने सबको सम्मान दिया तो मेरा सम्मान भी बढ़ता है। अगर मैंने किसी को सम्मान नहीं दिया तो कल मुझे आशा नहीं करना चाहिए कि वो भी मेरा आदर नहीं करे। तो ये उन्होंने ज्वाइन कर लिया है। अब ये त्रिपुरा में एक पुराना कल्चर है कि आप किसी को झंडा देके ज्वाइन कराते हो। दिल से दिल ज्वाइनिंग होगा तो झंडा का दरकार नहीं पड़ता। ये इसमें ये बोलना। We'll just speak. Tini Bubagra chwngno yachak sokha hai se. Bubagrano belai belai hambai. Thank you, Maharaj. Maharaj chini dophani wngwi dophano thansa khlainani slogan onek din swkangno tisakha. Ebong Maharaj naio dopha bui bai ta thwngjak situng. Ang boro 18 bochor political life o tongo tabuk. Kwbangma kasamani klaimani nukha hai se. Oro tini senior leader Ananto Babu tongo, Das Sridham tongo, borok bising Takhuk Anthony tongo, Rajesh Babu tongo, ani logi phaijak Aichuk, Sanjoy, kwbangma chini party workers rok tini phai join khlai phaikha. Omo kuno ekta party no chajakya wngwi ang phaimani amo ya. Ang agibo ma sakha je thansa wngnani bagwi je samung chwng khlainani nango, abono ang khlai. NCD party ang dissolve khlaikha, tamni bagwi thansa wngnani bagwi. INPT party no teibo thansa wngnani ang muchungjakmani, kintu thansa je jaga tini wngwi tongo, abo khe Bubagrani Tipra Motha ono thansa wngmani nugo hai. IPFT Tipraha, TSP dissolve khlai borok already Tipra phaikha. Tini INPT phaikhe teibo raknai hai se. Thansa no torjagwi se mo step naharo hai. Ebong chwng uansukna nangnai, chini dopha o jara thwng kwrwng, swi kwrwng, kok sana kwrwng, lekha pora gwnang, thinango jara leadership o phainani muchungnai borok rok, borok bo kaisa political party nangjago hai. Onek political party o chwng nugo, senior, senior hwnwi junior rokno kasanani kuno lam riya hai. Tini kwbangma borok dophani bagwi politically samung tangnani muchung phano borok welcome khainai kwrwi. Phiyaba Bubagra le openly se welcome khai, "Please, aye and join me." Tini ang nugo, a cherai rok bagwi bo Bubagrani mo Tipra Motha kaisa belai kwrak platform bo khlaikha, ebong thinango jara political aspiration gwnang cherai rok, borok oro politics ni samung tang mannai, dophani kok sai mannai. Bubagrani samungno chwng tini belai khe kotor khai nuknani kok hai. Bubagrani bisingtwi Bru rehabilitation settlement ni chukti bo khlaijak hai. Thangnai corona pandemic o government kwrwi Maharaj MP, MLA, montri hai. The way Maharaj has helped all the people. Borok West Bengal o klaijak phaimaya, Guwahati o klaijak, train bhara kwrwi, oroni rang rohorwi, ticket arrange khai, hotel bebostha khai, gari reserve khlai Tripura borok tumani nojir kintu Maharajan khaikha. Je jaga onek jaga government has failed to do all these things, whereas Maharaj has proved that if you have will, you can do it. Tini oro Biswajit Debbarma hai borok thwijak phuru justice sannani bagwi. Biswajit ni nogo thangwi rang bai, ri bai, kha bai, khuk bai chubanai chwng sabno nukha, Bubagrano nukha. Tini Bubagra jebabe samung tangwi tongo. Congress party yakarkha, National Party o Tipra rok bagwi kok sai maya. Bo abono yakarkha, ani dophani bagwi ang kok sai se maya kha. Why should I be in that party? Bo dui din opekha khailiya. I still remember, Maharaj gave me a call to come in the palace and he told me that I cannot speak up for my people. What should I do? Then we told Maharaj, then you take your decision. Bo kagwi phaikha, tam bagwi phaikha, bo nini ani kok sanan bagwi. Tini Maharaj chini dophani borok kok sanan bagwi phaimano chwng logi riya hwnkhe sabono logi ma rwnai? Kebo sudu party no torjagwi chwng party no guard ri tongnai, chwng aron ma tongnai hai da, ang le ang a moto kwrwi hai. Ani dopha, ani samung, ani uansukmungo party kotor wngnani kok ya hai. Bui party ta jam ta ridi. Are jam agi mobile jug chwng tabuk nugo mobile. Ek somoy PCU booth khaiwi borok telephone ma khaio rang rwi hai. Abo ekta kwcham. Tini mobile phaikha kebo PCU booth twi de tong ba hai se. Ha? Jug poriborton wngkha hai se. Chwng poriborton ma wngnai. Ha? Kwcham khaino joto manwi kaham a kok ya hai se. Ang sejana thangya. Phiyaba ang onurudh khainai. Tini Maharaj je appeal narakha joton bwskango phaidi. Dol ta hindi. Mot juda juda ta wngdi. Kaisano mot tongnai, Greater Tipraland ni concept twi dopha thansa ma wngnai, oro tabukbo jara phatar tongnai rok takhuk tei bukhuk songno ang koboknai, norokbo phaijadi, chwng unity khlai, united khai chwng ma agoklainai, dopha hwnkhe se yoksama mannai. Hambai. উদ্দেশ্য একটাই যে তিপ্রাসাদের উন্নয়নে সবাইকে এক মঞ্চে আসতে হবে, এক ছত্রে আমাদের লড়াই করতে হবে, তবেই আমরা তিপ্রা দফাকে এগিয়ে নিয়ে যেতে পারব। শুধু এডিসি নির্বাচনকে সামনে রেখে নাকি? কেন? নির্বাচন কেন? নির্বাচন তো আসবে, চলে যাবে, আরও তো নির্বাচন আসছে। আমি যখন আইএনপিটিতে গেলাম, তখন কি কোনো নির্বাচন ছিল? বা যখন এনসিটি দলটা করলাম, তখন কোনো নির্বাচন ছিল? নির্বাচন আসছে, নির্বাচন চলে যাবে 2 মাস বাদে, তারপরেও তো আবার নির্বাচন আসবে। এটা কি নির্বাচনকে কেন্দ্র করে এটা কিছু হচ্ছে? ये आपका जॉब है, आपका नहीं। ये मैं समझ नहीं पाया हूँ कि अलायंस, कभी कभी बोलते हैं कि इलेक्शन जीतना है, इसके लिए निर्वाचन के पहले हम लोग एक संग हो जाते हैं। जैसे कि पोस्ट पोल अलायंस हुआ शिवसेना और कांग्रेस का, इसका आइडियोलॉजी एकदम अलग है इन महाराष्ट्र। बीजेपी और पीडीपी का हुआ इन कश्मीर, नीतीश कुमार बीजेपी या चिराग पासवान। यहाँ में तो कोई अलायंस नहीं हो रहा है, ये तो हमारे पार्टी में ज्वाइन कर रहे हैं। ये अलायंस नहीं है, ये ज्वाइन कर रहे हैं। जब कोई ज्वाइन करता है तो 1-2 महीने के लिए कोई party, political party join करके क्यों सुसाइड करेगा? जब कोई ज्वाइन करता है तो उनको लगता है कि ये पार्टी में उनका भविष्य है, उनका फ्यूचर है। इसके लिए ज्वाइनिंग कभी भी शॉर्ट टर्म नहीं हो सकता। अगर कोई भी पॉलिटिक्स में आए और ज्वाइन करे शॉर्ट टर्म के लिए, तो उनका सुसाइड है। और अलायंस भी अगर आप देखेंगे, सबसे लंबा लंबा अलायंस जो चलता है, वो लॉन्ग टर्म ही चला है। त्रिपुरा में पहले कोई ऐसा हुआ है क्या? एक्चुअली ऐसा है ना कि त्रिपुरा में अगर नहीं हुआ तो हमको त्रिपुरा का, अगर त्रिपुरा में कुछ खराब कल्चर है तो उसी को हमको कॉपी करना, वो तो हो नहीं सकता। महाराजा बीर विक्रम ने भी जो सीखा, सब चीज़ तो त्रिपुरा से नहीं सीखा ना, बाहर से भी सीखा। तो कुछ कुछ कल्चर है, जैसे कि आज आप पत्रकार हैं, आपने भी बाहर से कुछ चीज़ सीखा होगा। जो 1970 का या 80 का, 90 का जर्नलिस्ट है, उससे भी हम लोग को, हमको इवॉल्व करना पड़ता है ना। तो जो चीज़, हर चीज़ त्रिपुरा से का कल्चर है, वो ठीक हो, वो नहीं। तो हमको लगता है कि अपॉर्चुनिज्म पॉलिटिक्स में, मुझे नहीं लगता कि आज का जो यूथ है, वो ऐसा रकम का राजनीति को एक्सेप्ट करेगा, जो अपॉर्चुनिज्म के लिए अपना आइडियोलॉजी को ख़त्म कर दे। अगर मुझे अपॉर्चुनिस्टिक ही होना होता, तो मैं कांग्रेस क्यों छोड़ता? मैं तो कांग्रेस का प्रेसिडेंट था। लेकिन मेरा एक point of view था सीएए में और एनआरसी में, इसके लिए मुझे प्रेशर आया, तो मैंने कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया। अगर अपॉर्चुनिज्म भी करना था, तो मैं कोई और political party join कर लेता, जो सेंटर में है। मैंने नहीं किया। कुछ कुछ चीज़ होता है, अगर मैं कल पब्लिक के पास जाऊं और बोलूं कि ये मेरा पोजीशन है और उससे 2 महीने पहले मैंने उनको गाली बका हो, तो ठीक नहीं लगता। जो आईपीएफटी और मेरा भी हुआ है, ये एक दिन में नहीं हुआ। बहुत लोग, मीडिया के भी बहुत लोग हैं जिसने बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट रोल लिया है ठीक करने के लिए। और उसमें मैंने भी अपना गलती को स्वीकार किया पब्लिकली, उन्होंने भी हम्बल होकर उन्होंने भी बात की। आज अनिमेश आ रहा है, अनिमेश का खुद का पार्टी था, उन्होंने आईएनपीटी से मर्ज किया। आज अनिमेश मेरे संग as an individual आके मेरा पार्टी ज्वाइन कर लिया। और let me guarantee you something, he will be given a very important post in the party, because he is a educated man, he is well spoken. और भी इनको आगे रख के मैं अट्रैक्ट करना चाहता हूँ educated, clean youth, जो समझे कि हाँ, आज मैं एजुकेटेड हूँ, ग्रेजुएट हूँ, तो पॉलिटिकल सिस्टम में भी मुझे एक मौका मिले। तो he will be given a very important post to also bring in people who are educated, who are qualified, who are professionals to the party. You introduce yourself first. Kha khe jotono sinna hwnwi ang Anthony Debbarma. না, প্রথমে ককবরক, এরপরে বাঙালি। Ang belai hambai tei khakchangma rwo tini je chwng onek bisi romwi chini healthy political build khaina bagwi chwng try khai tongmani. Bisi brung brung chwng khlai phaimani yagulo chwng nukjakha tini nahai salo chini borok khub kaham right decision nawi phaikha na hwnwi. A jorao Maharaj bai chwng sob somoino kok salaio, onek somoi kok kwthalaiya hwnkhe kokbo ma banglaio, ahai khai khlaio. Karon agini simi thangsa khe tongwi salai kam hamya, dophano chapnani, dophani je raidano bahai khe twi develop khainani, tai chini okra chakra rokno bahai khe mane chwng kaisa jagao chwng naina muchungmani aborok tongo. Plus tamoni je chini younger generation, jeta chwng chini leader rok bai chwng aswk gap wng tongmani. A gap no tabuk chini kubui no nai naikhe kai joto dolo chini leader rok boyos wng thangmaikha. Boyos wng thangmai tabuk borok thangwi tongmaikha. Bini yapri no yachaknai Chini dopha je jeta younger generation to tong kwrwi nai nai mini. Ga jaga rogo chwng kha khaio jeta chini takhuk tei bukhuk je Haji Maharaj sai thangmani jeta learned bororok jeta chini political platform kiba system o phaina nango hwnwi. Karon tamoni bagwi hwnkha khe chwng tabuk nugwi tongo joto bodolono chini jeta system tamo, the real politics, abo meaning chwng mane bujina khum tuk lai. Hwnkhe abono no chwng thangsa khe phaiwi kaisa healthy politics tisawi develop khainani. Tabuk jekunu country, jekunu state develop wngna hwnkha khe bini healthy politics nango. Hwnkhe a healthy politics sabo khainai? Je nwng system no sinai, nini in and out bahai khe system choli tong, a system no legislative no bahai khe promote khainani through a very proper mane knowledge. Aboni bagwino tini kha khe nango. Hwnkhe jokhon tei Maharaj ano sao, phadi, chwng pal khai samung khailai dophani bagwi. Hwnkhe je jagao chwng dophani bagwi samung khai tongo hwnkhe Maharaj jokhon tei sao phaidi hinwi hwnkhe Maharaj ni kokno khibi maya. Maharaj ni kokno khwnawino ang tabuk je Maharaj je daityo rwo abo khlaidi, abono khlaidi. Karon chwng bui ahai siya phano, kintu chwng borok dophani bagwi samung khaina thangtini, hani bagwi samung khaitini chwng system nugwi tongo. Bo jaga system chaya wng tong, bo jaga system mane chini bagwi thangnani lama chaya wng tong. Hwnkhe chwng abono sitwtwi abono address khainani, hwnkhe khe through the proper platform nango, abono address khai system o place khai abono implement khainani. Hwnkhe aboni bagwino kha khaio tinini o jorano jeta saka tongnai tei dopharok tinini hai salo borok choose khaikha hinwi kha khaio. Ang miya horobo onek uansuk naikha jotono Maharaj ano saphuru. Hwnkha khe ang abono uansukha, yes, obono right time. Tabuk plus oro je team tong tongo, jeta boni level o mane twrwk twrwk khai chwngno system o chwng kai thangmano. Hwnkha khe chwng khoroksa example wngthu dophani jeta younger generation o, jeta inspire wngthu, jeta teibo jeta khaching chini da numi sai thangmani jeta younger generation je phaina muchung nairok phainani lama manjak wngthu. Tini kha khaio borokni lama o chwng kunu rwano tei borok phai mano. Aboni bagwino tinino omo ahai historic movement no kha khaio chwng, we can bring the change, we can break the barrier. A jeta chini lama bondo wng tongmani abono chwng kha khaio chwng swbai mano. Karon chini thani joto kusu tongo, keno chwngno doglam kaisa sobwi tong tongkha, abono swbaini kebo kwrwi tongo. Hwnkhe chwng tini kha khaio, chwng thangsa khe dopharok phaiwi, chwng tini o dophano aram khe phiyogwi chwng pohor rwi mano hwnwi asa saino ang kok pai. Bubagra SU. He's played a very positive role. Lekin, I would like him to speak rather than me speak myself. Thank you. Thank you, Maharaj. আজকে আমিও ত্রিপুরা ক্ষত্রিয় সমাজের অ্যাডভাইজারি কমিটির চেয়ারম্যান পদ থেকে পদত্যাগ করে এবং সেটা আমাদের ত্রিপুরা ক্ষত্রিয় সমাজ থেকে সাংবাদিক প্রেস মিটের মাধ্যমে এটা ডিক্লেয়ার হয়েছে, আমরা রিজাইন করেছি। এখন থেকে আমি অনেকদিন ধরে ভাবছিলাম যে আমার চাকরি জীবন থেকে আমি অবসর নিয়েছি 2008-এ, সরি, 2018 নভেম্বরে। এবং আমি এই প্রথমবার কোনো পলিটিক্যাল পার্টিতে যোগদান করছি, ডাইরেক্ট পলিটিক্সে। মহারাজের নেতৃত্বে ত্রিপুরা রাজ্যে যে আঞ্চলিক দলের নতুন আঞ্চলিক দল হিসাবে আত্মপ্রকাশ করেছে, নতুন প্রত্যাশা নিয়ে নতুনভাবে আমরা আবার ত্রিপুরা রাজ্য গড়ার কাজে অংশগ্রহণ করতে যাচ্ছি এবং এটাকে নিয়ে কারোর মনে কোনো আশঙ্কা থাকা উচিত নয় যে মহারাজের নেতৃত্বে যে আঞ্চলিক দল ত্রিপুরার শান্তি সম্প্রীতির জন্য আশঙ্কার কারণ হবে, এমন ভাবা উচিত নয়। এই ধরনের মনোভাব বা মত পোষণ করা মোটেই উচিত নয়। আমরা এখন বিশ্বাস রাখি যে মহারাজের নেতৃত্বে আঞ্চলিক দল হোক, বিধানসভা নির্বাচনে নিশ্চয়ই আঞ্চলিক দল জাতীয় দলের সঙ্গে, যাদের সঙ্গে দাবি দাবা নিয়ে আঞ্চলিক দল হিসাবে ত্রিপুরা মথার যে দাবি বা আইপিএফটি যে দাবি, ত্রিপুরাল্যান্ড মেজর যে ডিমান্ড, সেই দাবি নিয়ে যদি কোনো party, national party তারা রাজি হয় এবং মেনে নেয়, তাহলে ন্যাশনাল পার্টির সঙ্গেও বিধানসভা, লোকসভায় in writing. In writing হবে। এবং এটা একটা, এটা নতুন কিছু নয়। ভারতবর্ষে রিজিওনাল পার্টির অভ্যুত্থান এবং সর্বত্রই এখন তারা সব রাজ্যেই আঞ্চলিক দলের নেতৃত্বে বিভিন্ন রাজ্যে রাজ্য সরকার গঠিত আছে এবং রাজ্যের রাজনীতিতে একটা বিশাল ভূমিকা রয়েছে আঞ্চলিক দলগুলোর। কাজেই শুধু এটা ত্রিপুরা নতুন কিছু নয় বা ভারতবর্ষের অন্যান্য রাজ্য থেকে এটা বিচ্ছিন্ন কোনো ঘটনা নয়। এবং ত্রিপুরার একটা ঐতিহ্য রয়েছে যে সাম্প্রদায়িক সম্প্রীতি, এবং আমাদের মহারাজদের রাজন্য যুগে যে সেকুলারিজম কি, সেকুলারিজম আমাদের ত্রিপুরা রাজ্যের প্রথম লিখিত যে সংবিধান, যেটা 1942-তে চালু হয়েছে, এবং সেটাই এশিয়া মহাদেশের প্রথম লিখিত সংবিধান বলে স্বীকৃত। সেই সংবিধানে একটা পিলার ছিল সেকুলারিজম। সেকুলারিজম কোনো একটা ওয়ার্ড নয়, সেই সেকুলারিজম ত্রিপুরা রাজারা দেখিয়ে গেছে। ত্রিপুরা রাজার আমলে বিভিন্ন ধর্মাবলম্বী, বিভিন্ন ধর্ম বিশ্বাসী লোক বসবাস করতো, বিভিন্ন সম্প্রদায়ের লোক বসবাস করতো। এটা একটা কসমোপলিটন টাইপের একটা স্টেট ছিল। সর্বধর্মের লোক ছিল রাজার প্রজা, সবাইকে রাজা সমান দৃষ্টিতে দেখতেন। সেই রাজবংশের উত্তরাধিকারী হিসাবে আজকে মহারাজ প্রদ্যুৎ কিশোর দেববর্মা আমাদের এই তিপ্রা মথার নেতৃত্বে রয়েছে। তাই সমগ্র শুধু উপজাতি অংশের মানুষের নয়, ইভেন অনুপজাতি মানুষ, যারা জনসাধারণ রয়েছে ত্রিপুরার বাসিন্দা, তাদের সবার উন্নয়নের জন্যই মহারাজ কাজ করে। মহারাজ এমন না যে আঞ্চলিক দল করছে বলে সে যারা মানে অন্যান্য মানে সম্প্রদায়ের লোক, তাদের জন্য ভাববেন না। এই ধরনের সংকীর্ণতা অন্তত আমাদের মহারাজের মধ্যে থাকবে না, কখনো থাকতে পারে না, এটা আমরা বিশ্বাস করি। কাজেই নতুন দিশায় নতুন প্রত্যাশা নিয়ে এই অভিযাত্রা শুরু। সেটা নিয়ে বিভিন্ন ধরনের প্রশ্ন থাকবে এবং রাজনৈতিক ময়দানে বিভিন্ন মতাদর্শ লোকেদের, নেতৃবৃন্দের সঙ্গে অনেক ইলেকশনের সময় যা হয়, একে অপরের সমালোচনা, সেই সমালোচনা গঠনমূলক সমালোচনা হয়। এবং ত্রিপুরাতে একটা ট্রেন্ড দেখেছি যে উপজাতিদের জন্য, উপজাতিদের সাংবিধানিক অধিকার নিয়ে কথা বললেই কিছু কিছু পলিটিক্যাল পার্টি সেটাকে সাম্প্রদায়িক একটা ইয়ে দিয়ে, আখ্যা দিয়ে তাদেরকে বিভ্রান্তি ছড়ানোর চেষ্টা করে। এই ধরনের ধারণা পোষণ করে, তা রাজ্যের সম্প্রীতি শান্তির জন্য মানে সহায়ক না, আমি ব্যক্তিগত মনে করি। কাজেই আমি বেশি কথা বলবো না। ত্রিপুরা ক্ষত্রিয় সমাজের যারা আছেন, আমাদের ট্রেডিশনাল হোদা হিসাবে যে গ্রামে গ্রামে চৌধুরী আছে, তাদের সবাই কাছে আমি বলতে চাই যে আমাদের গঠনতন্ত্র অনুসারে ত্রিপুরা ক্ষত্রিয় সমাজ একটা নন পলিটিক্যাল প্ল্যাটফর্ম এবং গঠনতন্ত্র অনুসারে কোনো পদাধিকারী লোক সরাসরি রাজনীতি যদি যোগদান করতে চায়, তাহলে তাকে পদত্যাগ করতে হবে। এই নিয়ম অনুসারে আমি পদত্যাগ করেছি। এখন ক্ষত্রিয় সমাজ কোনো অফিসিয়াল পোস্টে আমি নেই। কাজেই কেউ যেন আমাকে ক্ষত্রিয় সমাজের চেয়ারম্যান বলে ভুল না করে এখন থেকে। এই লাস্ট এক কোয়েশ্চেন, আইএমপিটি। रंजीत, ये लेटेस्ट डेवलपमेंट है कि आईएमपीटी कल आए, हम लोग के प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद आईएमपीटी कल आए मिलने के लिए और आईएमपीटी ने एग्री किया है फाइनली कि वो ग्रेटर तिपरालैंड को सपोर्ट करते हैं। आईएमपीटी ही एक पार्टी था जो आज तक उन्होंने क्लियरली नहीं बोला था। उनका पावर था, more power to ADC, लेकिन आईएमपीटी ने कल रात मुझे और मीडिया के सामने भी क्लियरली बोल दिया है कि वो ग्रेटर तिपरालैंड को सपोर्ट करता है। ये उनको अलायंस के बारे में जो आपका सवाल है, ये डिसीजन मैं अकेला नहीं ले सकता हूँ। ये क्योंकि मेरा अलायंस एनसीपी। C Debbarma IPFT से पहले हो चुका है। तो जो भी अलायंस का बात होगा, वो एनसी बाबू, मैं और आईएमपीटी के जो सुप्रीमो हैं विजय रामफल को बैठकर डिसीजन लेना पड़ेगा। लेकिन मैं अकेला उनको अलायंस पार्टनर नहीं बना सकता, क्योंकि मैं पहले से ही अलायंस में हूँ। ये सिंगल मैन का डिसीजन नहीं हो सकता। मैंने आईएनपीटी को बोला है कि अगर उनको अपना पार्टी को मर्ज करना है या फिर उनको हमें सपोर्ट करना है इलेक्शन में, अगर आप ग्रेटर तिप्रालैंड को सपोर्ट करते हैं तो आप आइए हमारे संग, पूरे त्रिपुरा में कैंपेन कीजिए, अनकंडीशनली आके कैंपेन कीजिए। और जो हमारा कॉज है वो सीट से ज़्यादा बड़ा है। तो आपको हम बहुत आदर करते हैं, कोई हम लोग आपको सम्मान का जगह भी देंगे। आप आइए हमारे साथ और हमारे संग पूरा त्रिपुरा में टूर कीजिए। आप हमारे कैंपेन कमेटी का चेयरमैन बन जाइए और हमें सपोर्ट एक्सटेंड कीजिए for the support of Greater Tipraland। क्योंकि मैं आईएनपीटी को एक बात बोलना चाहता हूँ और सबको बोलना चाहता हूँ, अगर हम लोग अलग-अलग लड़ेंगे तो हमारा वोट बटेगा। For the interest of the Tiprasa people, I am appealing to INPT and Vijay Babu. मैंने खुद भी आज सवेरे बात किया है कि आप आइए हमारे साथ अनकंडीशनली और तिप्रालैंड स्टेट के, ग्रेटर तिप्रालैंड स्टेट के जो आपने एग्री किया है, हम एक ही संग कैंपेन करें। डिसीजन है। शायद उनको लगा कि महाराज के संग ज्वाइन करके, तिप्रा के संग ज्वाइन करके उनका फ्यूचर, क्योंकि हमने काफ़ी डिसीजंस लिया है जो प्रोएक्टिव है। अनिमेश और मेरा रिलेशनशिप एक दिन का नहीं है। मैं अनिमेश को पिछले 16 साल से जानता हूँ। अनिमेश अगर तिप्रा मोथा, मुझे जहाँ तक लगता है, अगर पॉलिटिकल पार्टी होता तो एनसीटी और तिप्रा मोथा पहले से ही एक हो जाता, क्योंकि तिप्रा मोथा पॉलिटिकल स्पेक्ट्रम में नहीं था, इसके लिए उस समय अनिमेश नहीं आया। आज क्योंकि तिप्रा मोथा एक पॉलिटिकल एंटिटी हो चुका है, तो अनिमेश हमारे संग आ गया। ये कोई आश्चर्य का बात नहीं। आईएनपीटी को ये डिसीजन खुद लेना है। मैंने उनको सम्मान से ये ऑफर किया है कि आप आइए हमारे संग और हम लोग एक ही संग पूरे त्रिपुरा में प्रचार करेंगे, क्योंकि त्रिपुरा का जो जनता है, तिप्रासा है, उनको थांचा देखना है। वो चाहते हैं कि एनसी देबबर्मा, मैं, बीके रांगखोल एक ही प्लेटफॉर्म में एक ही बात करें फॉर ग्रेटर तिप्रालैंड। वो नहीं चाहते कि मैं, एनसी देबबर्मा और बीके रांगखोल बैठकर सीट के बारे में झगड़ा करें। ये अच्छा मैसेज नहीं है। हम लोग को सम्मान से एक संग होकर आप सपोर्ट कीजिए हमें, क्योंकि अलायंस का बात मैं अकेला नहीं कर सकता हूँ। जब तक एनसी बाबू और मैं, हम लोग बात नहीं करेंगे, मैं अकेला ही उनको कुछ अलायंस के बारे में बात नहीं कर सकता। Nono thajingo uttor je INPT bai Maharaja age IPFT no twiwi no chalok khai. Maharaja already onek offer rwkha. महाराज को भी याद है क्या क्या ऑफर दिए। To INPT ni je decision making process, Maharaj to tini INPT se tongna tongmani. Indigenous Nationalist Party of Tipraland bumung rwkhaino Maharaj INPT chairman wngnai. Maharaj already offered to INPT. INPT abono onek din time nangkha, jeta Maharaj wait khaimaliya. In between IPFT phai happaikha. IPFT in no time, ek din ni bising alliance khai paikha, fatafat decision hai. Jamai kaham mankha, bwsajwk kainani bote wansukliya, IPFT phai paikha. Greater Tipraland ni issue o Maharaj 3-4 din age INPT ni swngkha, INPT sakha, MCC mein baat karna padega. MCC kok salaite salaite no miya phai borok sapaikha, abi Tipraland bi chwng manikha. INPT ni mul problem wngkha, Maharaj ja sao, arono borok mani maya, lero, Maharaj de kaisa o thango, INPT mani phai, so INPT slow decision making. Abo INPT tam khaino abo ang siliya, ang slow wngmani bagwi. Thansa se ani main motto hai, INPT no bamchi rinani ba IPFT no bamchi rinani abo ani issue ya. INPT khwnabo jodi oro thansa wngkha, I have no problem. Bijoy Rangkhol, Jagadish Debbarma, Robindra, most welcome. What is my problem? Dopha thansa wngkhe ang tongthoknai, aswk kok hai.